Naam, musidɓe, haray no minnirta ɗon sondo be e sondo, haray ɗen e nder Gine ɗo, hannde na Fuuta wonɗen. Eɗen wondi e Alhaji Umar Pampakule. Eɗen wondi e monsieur Ba Mamadou Gando. Ba Mamadou Gando, wondude kadi e E Alpha Mamadou Diallo. Alpha Mamadou. Onon ko ɗum woni golle ɗen? Min ko mi ingénieur jo agronome. Ok, ingénieur agronome. Oui. Yaafe. Naam, haray Alhaji en. Naam. En hewtii ɗo e ngesa goo kadi. Yaafe mi itta ɗo, lan noddeede ko ɗuuɗi. Naam, haray en hewtii ɗo kadi e ngesa goo. En iwri hella ka maaro to, no, e ka kaaba. E ka tiga kadi. Tiga kay rewi e ɗon. En rewi kadi, naam, fii ɓeydugol anndingol jamaa meɗen on. Haray ɗo ko ngesa mawnumba tigi, tigi, tigi e labamba maaro. Yewte en ko raɓɓiɗi e fii mbaa ɗoo taw. Awa. Haray ko adii kon taho, ɓee ɗoo ko Pinal Media ni. Naam. Haray ko Boubacar Diallo ɓe wi'etee. Naam. Haray ko Hoore Hollaande woni ko ɓe jeyaa. Hoore Hollaande ko e nder Kuuru. Kuuru ko e nder sous-préfecture Gongore on. Sous-préfecture Gongore on ko e nder préfecture Mamou on. Anndon ko ɓe jooɗii Italie. Faami. Haray ko kamɓe ko jeyi Pinal Media o, heɓe hewti hannde hiwragol en ɗoo. Naam. Naam. Aray, min yiɗo maaro e tigi tigi on no labba. Anndine en taw ko noone maaro honko ni? Ok, ko maaro ɗoo, ko maaro Kawlaka ni ɗe. Kawlaka. Aray ɗoo, ko ɓee ɗoo jonni innde maaro kon, ɓe maake Moodi Issa Ba, ko ɓe Koyin, jooɗiiɓe Moola, aray ko ɓe wonaa ɗo gollideede an, ko neeɓi, alhamdulillah. Naam. Haray hannde onon on hewti ɗo Pinal Media. Aywa. E kañum e Moodi Mouhamadou Gando Ba, ɓee ɗoo ko ɓe maasi, ko ingénieur agronome, vulgarisateur. Vulgarisateur kadi. Naam. Kañum e Alpha Mahmoudou Diallo, oo ɗoo ko ingénieur agronome, mo mi woni gollude Forécariah ɗoo ɗe e Kuuru, ka demal district Kuuru. Ah, naam, naam, naam. Awa. Gasi jooni haray ko ɗoo maaro. Ko waɗi ɗoo tawo, balɗe jelu maa jonte jelu? Ah, ɗoo on hiɗen waawi wiide ko waɗi ɗoo wano lewru no gasa e jonte ɗiɗi. Haray ko hella ɗum. Na? 45 jours. 45 jours. Haray ko ɗum ɗon ko heɓi nii nii. On yi'ino ko e ko uuri. Haray tigi tigi on no labaa, wallahi en weltanike conducteur, parce que ko conducteur en e Issa woni ko sanke ko ɗoo, ɓe waɗi sankoodi moƴƴiri, en torike Allah kadi yo Allah newinan en soñugol ngol no moƴƴiri. Awa, awa, gasi. Jooni en arta e ɓe technicien ɓe meɗen ɗoo, haray kamɓe tigi tigi taw ko honno yi'irɗon ngesa mban. Sabu na non hiɗon anndi golle ɗen, yewtee men ko honno yi'uɗon ɗoo. Vraiment, ko mi yi'i kon ɗoo, ko e golle labaaɗe muraadu moƴƴuru. Naam. E so on ƴetti, par exemple, ko ɓe sanki kon ɗoo, vraiment, en 45 jours déjà, résultat ko yiɗen kon ɗoo, vraiment, ko encouragegol ɓe e félicitugol ɓe. Eyyo. E ko mi yi'i kon ɗoo, vraiment, ko wallitagol ɓe no labaa. Golle ɗen no labaa fota non muraadu moƴƴuru, ko en encouragegol ɓe, e accompagner ɓe fii vraiment golle ɗen no yaara yeeso quoi. No réalisira. Awa, gasi. Haray fayin agronome ɓe meɗen ɓen, ɓe wooda kamɓe kadi ko ɓe waawi en ɓeyditande. Kamɓe kippi mba ila ka fuɗɗoode. Non woni, ko non woni. Naam, yewte en tigi tigi ɓaayi ɗon ɓuri en anndude ɗoo. Ok. Awa, ko non woni, parce que déjà ɗee golle ko yeten ɗoo, sa ndaari déjà ko addi ɗee golle ɗoo hanno non hewtude en. Déjà, oo ɗoo résultat ɗoo, ko sacrifice jano. Haray ɗoo ko félicitugol ɓe moƴƴa, parce que déplacement ji ɗin ko ɓe arta ga, ko e l'effort déjà fourni. Donc, haray ko félicitugol, parce que no naamu kala wawata waɗde ɗum ɗoo. Donc, parce que déjà, eɓe yiɗi taw métier on. Donc, ɓe ari ga, ɓe wondi ga, eɓe gollude kadi. Ko la mo si min kala lan takko maɓɓe ɗoo, e wallitagol ɓe quand même. Kala ko ɓeydetee ga fii yo moƴƴu, haray ko ɗum, haray ɗoo ko min toroto ko ballo, ko wawata ɓe wallitaade au moins hara ɓe waaway waɗde ko ɓuri ɗum ɗoo kadi davantage. Ok. Maaro on ɓurɗon kippude ka hiɗon gollude gollugo tigi tigi onon kadi? Lan gollude parce que, donc, exploitation ji buy no ton, lan suivre ɓe en distance. Hara na maaro on tun, déjà kaaba on no ton, e culture maraîchère on kadi, no fof no ton e kadi. Mi conseille kadi jamaa on kadi en cas d'attaque, et les produits maintenant achetés maintenant, fii non, non contrecarre de ɗin problème ji déjà sur le terrain. Donc, haray e lan tourna autour de la. Ok, jooni ɓay ɗon mari gandal fii ɗum ɗoo. Oui. Nde goɗɗo no faalaa waɗde ɗum ɗo, ko honɗum o haani fuɗɗoraade taw? Ɗo taw, nde goɗɗo taw haani waɗde ɗum ɗo, ko honno o fuɗɗorta? Ko c'est le choix du site d'abord, a heɓugol taw site moƴƴo, surtout si ko maaro ou bien si ko maraîchage, bara site marɗo ndiyan, e ɗin mun ɗum, e financement, et avoir l'amour du métier d'abord, parce que ɗe ɗiɗo activité ɗo, a waawata waɗde ɗum étant en distance, donc il faut être présent et aussi commencer petit et grandir encore dedans. Ok. Ah, tigi tigi on wonugol ngol présent e golle ɗen. Présent, non, non, c'est primordial. Primordial. Mais no ko faalɗa finansude wo, mais yo taw hara hiɗa tawa e golle ɗen kadi. Non, oui, quand même. Awa, awa, en faami ɗo. Naam, haray woɓɓe innay taw woti ko yo waɗu étude de sol o. Ɗum ɗon kadi ko honno woti waawata e heɓirde ɗum ɗon? Ko yo waawu tun yowagol e technicien ɓe ɓen, e ko ɓe yewti ma wo ka, ko ɗum waawɗen yewtude ɗo? Non, étude de sol on, no ingénieur on woliri non. D'abord, la première des choses, il faut avoir l'amour du travail. Du travail, oui. Si a jogike amour on, e ko lutti kon, ɗum ɗon wonante facile. Étude du sol on, ko arata, ko fii accompagnugol, fii golle ɗen no waɗira no moƴƴere, ko accompagnugol on tigi fii golle ɗen hara vraiment ella waɗaali si on tigi no gollude. On tini. Donc, si tawi déjà hara ɗa jogii amour golle ɗen, e ko lutti kon, ko aray muraadu moƴƴuru quoi. Ça va bien se passer dans les règles de l'art. Et tout ce que j'ai à dire aussi, par rapport à Pampakule Agricole. Pampakule Agricole, Pampakule Agricole. C'est de venir féliciter El Hadj Oumar et de l'accompagner. Parce que vous n'êtes pas sans savoir, un boulot de ce genre, il va falloir vraiment avoir vraiment des personnes ressources derrière. Donc, du coup, si toutefois nous avons des investisseurs qui sont prêts à l'accompagner, vous avez vu déjà le champ, vous avez vu déjà le maïs et tout, on encourage ces investisseurs de venir vraiment lui donner un coup de pouce. Et parce que ce qu'il est en train de faire, c'est un boulot extraordinaire. Et nous savons tous que la terre ne trahit jamais. Jamais. Nous venons de la terre, nous allons tous nous retourner de la terre. Vraiment. Et c'est elle qui nous nourrit. Je vous remercie. Ok, vraiment, merci beaucoup. Naam, Alaji en. Naam. Ko hectare jelu woni ɗo? Ɓa mi yiɗo no Ah, moƴƴi, no ɗo dey tigi tigi on, hiɗen ƴetta ɗo tun wano 20 hectares. Hara ɗum ko estimugol tun. No gasa ɗo hectare 20, e yurmeende Allah subhanahu wa taala hara ɗum no ɗo. Eyo. Hara ɗum ko faalaa gollude 20 hectares hannde. Ko jelu o waani piitude ka? Awa, onon daarooɓe ɓen, yaafe, yaafe. Jooni onon daarooɓe ɓen ɗo. Oui. Onon ɓurɓe ɓen anndude. Mono faalaa gollude 20 hectares, hara ko jelu o waawata piitude ka hoore taabal? En accide ɗum ɗon e daarooɓe ɓen, ɓe waawa en wallitaade. Média on, il va falloir d'abord faire les études de faisabilité. Naam. On tini. Faire des études de faisabilité te pousse à comprendre réellement combien il faut injecter dans ce genre d'activité. Tu ne peux pas te lever comme ça là, un beau matin, inna, vraiment, je viens faire de l'agriculture, hara a jogaaki. Voilà. Donc, sur ces faits, il va falloir vraiment faire les études. Après les études, ça t'indiquera réellement quel est le montant qu'il faut injecter dans ce genre d'activité. Donc, du coup, avec 10 millions au jour d'aujourd'hui, on peut faire de l'agriculture. Il faut toujours commencer petit pour grandir. Mais pour ces... En faalaaka jonnude chiffre exact. Ɗum alana en. Mais approximative, fii heblugol woɓɓe goo, parce que buy no ton ɓe suusata. Avec même 500 000 francs, on peut commencer de l'activité agricole. Voilà. Mais toute activité a son barème, c'est-à-dire mesure, il faut faire les études de faisabilité, savoir réellement avec tel montant, je peux commencer telle activité. Donc, pour ce genre de champ, ah, vous-même, vous savez, il faut mettre beaucoup. Vraiment, vraiment. Donc, du coup, jooni, si tawi hara waawen raɓɓindinaade, sabu na ɗen mari golle watteeɗe, hara message Alaji en, ko message honɗum marɗon on tuma jonnen non, technicien? Jooni hara min message ko mi mari ɗo, miɗo wi'a on, tigi tigi on mi weltanike, on mi weltanike Penal Media. Haray ko hollugol tun ɓiɓɓe Lagene ɓen, ko mi wowlunoo naane, ko mi fillitoo jooni. Hara en wisitii gese, miɗo ɓuri tamƴinaade Kaaba, kono ban, en wisitii Womba, Mohorabe, en arii ɗon wisitii ɗo ko maaro, eɗen fokkiti wisitugol tiga, iwen ɗon yahen wisiten maaro kadi, yahen wisiten maaro kadi, hooten. Kono hara miɗo kuurasa ɓiɓɓe Lagine ɓen fow yo ɓe artu, ɓe wakkiloo, ɓe concentroo fii gollugol Lagine. Sabu honɗum? Haray golle ɗen battinay. Ngaameelo ngo nafataa hay huunde. Hara ko ɗum ɗon woni conseil an on min. Hollugol ɗon kadi, ɗee golle wonaa min tun jokki ɗe. Miɗo mari woɓɓe ɓaawo. Wi'eɗen wano Alhaji Amadou Seykhu Pita, toon ɗo mo yehi Senegaali, yo Allah reenu mo, artira mo e jam. Haray wano Moodi Mouhammad Alpha Bari wonɗo Canada on, on ɗon ko partenaire, le plus grand partenaire hakkunde groupe on kadi. Le plus grand soutenant, je vous dis la vérité. On faami? Ok, ko hikki ɗon, haray Ceerno Ousmane Bari kadi Gambi, on kadi no wallitaade moƴƴa. Bon, ko tawaaɗo e wallitotooɓe ɓen. Alpha Omar Angola, haray wano Mouhamadou Goro Miñan an, wano Issa Ba ɗo, wano Alpha Mamoudou ɗo, wano mo Alhaji Aliou Conducteur ɗo, wano Moodi Mouhamadou Gando Ba, e Alpha Ahmadou. Mi wawi Moodi, si mi continue, mo gasa mi falja. Kono jooni haray wano Moodi Boubacar Jooma Pinal Média. Kamɓe kadi ɓe tawa e participe ko hay si ɓe alaa jonnude mbuuɗi. Haray ko ɗum won ton. Mi jonniiɓe kono mi alaa wolde ɗo. Mi jonniiɓe mbuuɗi buy kono mi alaa wolde ɗo. Mo gollii ɗum ɗo, hare ko honɗum o waawi habbaade tigi tigi on yeeso? Mo gollii ɗum ɗo, si récoltama, hare ko un d'abord ko wallitagol taw leydi, population, hara au moins autosuffisance alimentaire on, hara en habbaaki kala ko naatata telen to. E état on kadi wallito en kadi, heɓen kadi déjà structure ji jani ko waawata en sottande. Parce que sa gollii ɗum ɗo kadi, si tawi kadi ko ka marché yahata, entreprise ji jani no woodi wonde e gollude, a waawataa concurrence ude ɓen no. Donc, ɓe créé non non circuit ko waawa kadi hara sa gollii ɗum ɗo, a hetti, yo taw ko no woodi sottay to, sooditay ɗo ko golluɗaa kon, permettata ma kadi année prochaine ya njanɗin kadi hara na ya luttu ko wonɗaa o. Awa, gasi. Jooni, haray en waaway haaɗde ɗo, sabu na jokken ɗo kadi golle ɗen, hiɗen woodi kadi nokkeeli goo ka waaweten yahude. Haray musidɓe, en waawi kadi yahude e nokkeeli goo, si ɓe mari ko ɓe ɓeydita. Je voulais remercier infiniment Pinal Média pour cette activité, pour le boulot que vous êtes en train de faire, encourager les producteurs comme El Hadj Oumar Diallo dans ses activités. Je vous remercie tout un chacun, arɓe ɓen ɗo fof hannde na oɗo ma oɗo. Vraiment, je remercie tout un chacun. Et si tawi hara vraiment faalaɗo yo kadi wallitagol ɓe, vraiment hara ko saɗi ko tooli. Vraiment, on jaaraama buy, on weltanaama. Toutes les personnes qui sont en train de vous suivre partout dans le monde entier, on vous remercie infiniment, Pinal Média. On jaaraama buy. Awa, gasi, haray ɗen waawa jokkitaade en jooni, on jaaraama. Merci. Albarka.